Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Студире Любовь Антонова. Ноябрь уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вунтӑххӑрмӗш числиччен Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне пурӗ 133 заявленипе сообщени пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн вӑрланӑ преступленисен тӗслӗхӗсем 64 тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш процент ӳснӗ. Пӗлтӗрхи ҫул вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступленисене пурӗ 34 шута илнӗ пулсан, кӑҫалхи ҫул вӗсен шучӗ 56 ҫитнӗ. Кулленхи профилактика ӗҫӗнче пурлӑха сыхламалли ҫинчен калатпӑр пулин те, вӑрланӑ тӗслӗхсем пирӗн районта пулсах тӑраҫҫӗ-ха. Хальхинче Ямурза ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ Лесная коллективлӑ садран металран тунӑ пичке тата ытти япаласене вӑрласа тухнӑ. Ҫак преступленине хальччен судпа айӑпланман икӗ 60 ҫула ҫитнӗ арҫын тунӑ. Тата тепӗр преступленийӗ вара Шӑхасан ялӗнче пулса иртнӗ. Кунта пӗр хуҫалӑхран 34 ҫулхи халиччен судпа айӑпланнӑ арҫын болгарка вӑрласа тухнӑ, хуҫисене 2000 тенкӗ тӑкак кӳнӗ. Эпир сире хӑвӑрӑн пурлӑхпа тимлӗрех пулма ыйтасшӑн, вӑрӑсене илӗртме пултаракан япаласене пуҫтарса хумалла тесе каласа хӑварасшӑн. Маларах судпа айӑпланнӑ ҫынсене тӗрӗслессипе тата вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашассипе ноябрӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа ноябрӗн 21-мӗшӗччен Канаш районӗнче условник профилактикӑллӑ мероприятисем иртрӗҫ. Ҫак тапхӑрта уголовнӑй инспекцинче ӗҫлекенсем полици сотрудникӗсемпе пӗрле 98 ҫынна тӗрӗслерӗҫ, вӗсемпе калаҫусем ирттерчӗҫ. Пур чухне те ашшӗ-амӑшӗсем те ачасене кирлӗ пек воспитани парасси, пӑхасси пирки шутламаҫҫӗ. Ноябрӗн вунулттӑмӗшӗнче 43 ҫулхи районта пурӑнакан хӗрарӑм ҫине Уголовнӑй кодексӑн 156-мӗш статйипе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл хӑйӗн икӗ пӗчӗк ачи ҫинчен шутласах каймасть, эрехпе туслашнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрӗсленӗ самантра ачасен ҫимелли те пулман, амӑшӗ хӑй те килте пулман. Паянхи куна илсен ачасене вӑхӑтлӑха приюта вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксене йӗркене пӑсассинчен сыхлас тесе тата вӗсене наркотик сиенӗ ҫинчен ӑнлантарса парас тесе паянхи куна илсен пирӗн районта Дети России профилактика мероприятийӗ пырать. Ҫак профилактика мероприятийӗ район администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле тӑчӑ ҫыхӑнса иртет. Ноябрӗн вунҫиччӗмӗш числинче Канаш район администрацийӗнче полици уйрӑмӗнче учетра тӑракан ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшсемпе профилактика мероприятийӗ День профилактики ятпа иртрӗ. Ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те тӗлпулу усӑллӑ иртрӗ. Паянхи тӗлпулупа усӑ курса эпӗ сире ултавҫӑсенчен сыхланма ыйтасшӑн. Хӑвӑрӑн банк картти номерӗсене тата ытти документсене ют ҫынсен аллине памалла мар тесшӗн. Асӑрхануллӑрах пулмалла. Ҫакӑнпа паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен.